السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cette vidéo va concerner le modèle de la géodynamique externe pour les SVT I2. اللي بغيت نقول لكم هو بالنسبة للناس ديال les STI راه عندهم واحد الموديل في S4، غيعاودوا يشوفوا فيه نفس هادشي اللي غيشوفوا في هاد les géodynamiques externes. الخلاصة ديال هادشي هذا غيعاودوا يشوفوها ليه، يعني الا ضبطتي هادشي دروك غتسهل عليك في S4، الا ما ضبطتيش هادشي دروك S4 غتولي تعذب تعاود الخدمة. يعني ضبط هادشي من دروك ينفعك دروك وينفعك في S4 حتى هو. Donc اول حاجة غنشوفوها قبل ما ندخلوا في هذا الشيء هذا، قبل ما ندخلوا في الداخل ديال الموديل، غير من سميت ال modèle la géodynamique externe، اش كتعني هاد les géodynamiques هادي؟ La géo c'est la terre، dynamique c'est les forces، l'externe ça veut dire la surface. Donc الا بغيت نجمع هاد الشيء هذا، c'est l'ensemble des forces qui agissent à la surface de la terre pour former des roches. Les cycles ديال la roche كاينين بزاف ديال les cycles، انا خديت la plus simple. Une roche mère subit une altération puis érosion puis transport par mouvement des sédiments. هاد les sédiments هادو se déposent après la diagenèse، ils me donnent une roche sédimentaire. هاد la roche sédimentaire تقدر subit un enfouissement. الا تعرضت ل un enfouissement تقدر تعطيني une roche métamorphisée اولا une roche granitisée. هاد les roches هادو soit sédimentaires soit magmatiques soit métamorphiques يقدروا يتعرضوا لهاد ال cycle نيت هادي، l'altération، l'érosion، transport، وهي غادية كدور. داكشي اللي سمات un cycle. الا لاحظتوا معايا هنا عندي l'altération suivie par l'érosion، يعني عندي l'altération بوحدو و l'érosion بوحدو، يعني كاينه la différence entre les deux. La question qui se pose، شنو هي la différence entre l'altération و l'érosion؟ L'altération, c'est la fracturation et la fragmentation de la roche. Au contraire, l'érosion, c'est l'enlèvement des particules. هاد la fracturation، la fragmentation ديال la roche كيعطيني des particules في بلاصتها. باش نحيد هادوك les particules من la roche mère، هادشي اللي كيتسمى l'érosion. L'altération peut être soit physique او لا une altération chimique. نبداو مع l'altération physique او اللي كيتسمى aussi la désagrégation mécanique. C'est l'ensemble d'agents physiques qui produisent la fragmentation et la fracturation de la roche. هاد la désagrégation mécanique يقدر يكون soit par la thermoclastie او لا la cryoclastie او لا la haloclastie او لا par l'action biologique des êtres vivants. نبداو par la thermoclastie. شنو هي la thermoclastie؟ C'est la désagrégation mécanique des roches sous l'effet des variations ديال la température. هاد la thermoclastie importante dans les climats désertiques، فاش كيكون عندي la variation de température entre la jour et la nuit dépasse 50 degrés. Et aussi كيكون important dans les roches composées par des minéraux différents. فاش كيكون عندي une roche composée de minéraux différents كيكون عندهم le coefficient de dilatation différent et elle applique la thermoclastie كتكون forte. L'exemple de la thermoclastie, soit la désagrégation granulaire, l'exemple des granites. كيكون عندي un granit sous l'effet des variations de la température كيكون عندي la dilatation et la contraction des minéraux، كيتوسعوا كيتجبدوا وكيتقلصوا. اشنو هادشي هذا التجبد والتقلص؟ C'est contraction dilatation، il fabrique هادو les vides entre les minéraux. هادو ce sont des minéraux، كيولي عندي un vide entre les minéraux. اولا يقدر يكون عندي la désagrégation en écailles، c'est le même principe، كيكون عندي la dilatation et la contraction ديال هادشي هذا حتى كيولي تهرس. غير la différence c'est la structure ديال la roche initiale. هادي عندي une structure granulaire وهادي grenue وهادي une structure fine. La cryoclastie, c'est la fracturation de la roche sous l'effet du gélifraction. شنو هو هاد le gélifraction هذا؟ Ce type désagrégation caractérise les milieux اللي عندهم la température varie autour de zéro. فاش كيكون عندي la température supérieure à zéro كيكون عندي le dégel، et في la température inférieure à zéro كيكون عندي le gel، في la température supérieure à zéro كيكون عندي liquide، l'eau à l'état liquide. هاد ال liquide هذا كيدخل il pénètre dans les fissures ديال la roche. Après le gel, ça veut dire la température inférieure à zéro, يكون عندي l'eau à l'état solide, يعني la glace, و كي سميتو كيدفع عليا هاد la fissure هادي وكيوسعها. نعطيكم un exemple ici, dans le gel عندي la fissure هادي, la roche, j'ai une fissure ici, une fissure اخرى هنا. في le dégel, l'eau كيدخل لهاد les fissures هادو, كيدخل l'eau à l'état liquide, كيدخل عادي. فاش كيكون عندي le gel, la température inférieure à zéro, l'eau اللي كان هنا liquide, il devient solide, كيولي glace. فاش كيولي glace كيدفع هادو كيوسعهم. و سميتو هنا مره اخرى كيكون عندي le dégel, كيعاود يدخل l'eau اخر, و après le gel كيولي عندي l'état solide, كيزيد يدفع, كيزيد يوسع. يعني هادو راه غير التتمه ديال هادو, هادي لهادي لهادي, وهي كتكون غايه cycle, مره dégel, مره gel, مره dégel, مره gel, وباش ما غاديو كيتوسعوا les fissures. La haloclastie, la haloclastie, c'est la fracturation de la roche sous l'effet de la cristallisation du sel. هذه كتكون عندي في les zones pré-côtes, يعني les zones اللي قراب للبحر. الماء ديال البحر riche en sel كيدخل les fissures ديال la roche. Après, par l'augmentation ديال la température, هذاك le sel هذاك se cristallise. فاش كيت cristallise le sel كيولي solide, كيوسع ليا les fissures. L'action biologique des êtres vivants, هذا راهو باين. L'action mécanique des êtres vivants يقدر يكون soit par les racines des végétaux, la croissance des racines, او لا par les organismes qui vivent في le sol, كيكون عندهم les habitats ديال les êtres vivants. كاينين عندنا شي حيوانات كيحفروا البيوت ديالهم لداخل ديال la roche. هادو كيديروا لنا la désagrégation mécanique ديال la roche, comme l'exemple هاد المخلوق هذا، الحيوان، هاد الحيوان ها فين كيعيش، كيدير la fragmentation ديال la roche. وحتى النمل كيدير بحال la même chose pour النمل. Et comme ça, on a terminé هاد la partie هادي ديال la désagrégation mécanique comme introduction au modèle la géodynamique externe.